Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami di sini dari kelompok pertama. Di sini kami ingin mempraktekkan tentang tata cara latihan nafas dalam dan batuk efektif. Sebelumnya, perkenalkan, nama saya adalah Rizky Anggraini dengan NIM B22014. Dan nama saya Astin Gaita Kamahumba dengan NIM B22007. Nama saya Siti Nurjana dengan NIM B22020. Kita di sini ingin mempraktekkan tentang tata cara latihan nafas dalam dan batuk efektif. Oke teman-teman, di sini saya akan memperkenalkan alat-alat yang akan digunakan untuk latihan nafas dalam dan batuk efektif. Di sini sudah terdapat beberapa alat-alat yang akan digunakan. Saya akan menyebutkan satu persatu. Di sini ada apron atau celemek. Di sini sudah ada elap atau kain. Ini juga sudah ada handspoon atau sarung tangan. Ini ada tisu dan dapat diganti dengan kapas ya. Di sini ada hand sanitizer. Di sini ada seputum. Dan yang terakhir ada bengkok. Nah, jadi itu tadi ya teman-teman, bahan-bahan alat-alat yang akan digunakan dalam latihan nafas dalam dan batuk efektif. Selamat pagi Bu, betul ini dengan Ibu Astin? Iya betul. Saya Bidan Siti Nurjana. Di sini saya akan mengajarkan Ibu cara latihan nafas dalam. Baik Bu, sebelumnya saya izin tutup privasi dulu ya, tutup hordeng, dan saya akan cuci tangan dan menyiapkan alatnya dulu. Permisi ya Bu. Baik Bu, sekarang kita mulai ya. Ibu ambil posisi nyamannya dulu ya Bu. Jadi duduk setengah duduk aja. Ya Bu, ayo saya bantu ya Bu. Sudah nyaman belum Bu? Sudah. Baik Bu, Ibu lihat saya dulu ya. Ibu konsentrasi, lalu pejamkan mata. Setelah itu Ibu bayangkan Ibu sedang menghirup udara bersih, sejuk, jauh dari kotoran. Nah, tarik nafas melalui hidung, lalu tahan selama 3 detik.
Setelah itu hembuskan perlahan. Ya Bu, bisa dimulai. Tarik nafas. Tahan 3 detik. Hembuskan. Diulang lagi ya Bu. Tarik nafas. Tahan 3 detik. Hembuskan. Sekali lagi ya Bu. Tarik nafas. Tahan 3 detik. Lalu hembuskan. Nah, sudah 3 kali ya Bu. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Agak mendingan. Ya. Itu Ibu bisa melakukannya kapanpun dan dimanapun ya Bu. Selama 3 kali. Ya. Bu, sekarang saya akan mengajarkan Ibu cara batuk efektif. Tapi duduknya kita posisikan dulu. Duduk seperti biasa saja ya Bu. Saya bantu. Nah, seperti ini. Sudah nyaman Bu? Sudah. Nah, jadi batuk efektif ini caranya sama seperti latihan nafas tadi, tapi di yang ketiga itu Ibu bisa batuk sekuat-kuat mungkin untuk mengeluarkan sekret yang ada dalam tubuh Ibu. Bisa dipahami Bu? Bisa. Baik. Permisi ya Bu. Saya pakai ini dulu supaya tidak kena. Baik Bu, bisa dimulai? Oke. Tarik nafas perlahan. Tahan 3 detik. Hembuskan. 1. Lagi, tarik nafas perlahan. Tahan 3 detik. Hembuskan. 2. Sekali lagi ya Bu. Tarik nafas perlahan. Tahan 3 detik. Lalu keluarkan sekret yang ada dalam Ibu. Batukkan secara kuat ya Bu. Ini, masukkan ke sini. Baik Bu. Izin saya lap ya Bu, supaya tidak kotor kemana-mana. Izin saya bersihkan dan bereskan ya Bu. Iya Bu. Bagaimana perasaan Ibu tadi? Sudah lebih baik. Iya, soalnya dahak-dahak sekretnya sudah keluar Bu. Iya. Ibu sekarang boleh istirahat lagi ya Bu. Terima kasih ya Ibu. Nanti saya akan kembali lagi nanti siang. Oke, selamat siang Bu. Nah, baik teman-teman, tadi teman saya sudah melakukan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Jadi kesimpulannya adalah latihan nafas dalam dan batuk efektif itu dapat dilakukan dengan mudah. Dapat dilakukan di mana saja dan kapan saja. Bisa juga meminta tolong bantuan orang lain atau juga teman. Baik teman-teman, terima kasih sudah menonton. Dari praktek kami, kurang lebihnya mohon maaf apabila ada kesalahan yang disengaja maupun tidak disengaja. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.